Ẹ kú dédé àsìkò yìí ẹ̀yin èèyàn mi ọ̀dẹ̀ òdùbí. Lónìí ohun tí mo ní fún yín ni làróayé àti làbúayé ẹ̀kọ́ kejì longitude and latitude lesson 2. Ìjìnà lórí àwọn òbìrìkìtì ńlá náà, distance along the great circles. Gbogbo òbìrìkìtì ńlá ló ní ọwọ́jà tó dọ́gba sí ọwọ́jà ilẹ̀ ayé. Gbogbo òbìrìkìtì ńlá ló ní ọwọ́jà tó dọ́gba sí ọwọ́jà ilẹ̀ ayé. Ká tó lè sọ pé ìjìnà láàrin ipò méjì kan wà lórí òbìrìkìtì ńlá, ipò méjèèjì náà ní láti wà lórí apíndọ́gba tàbí lórí làróayé kan náà, yálà ìlà oòrùn tàbí ìwọ̀ oòrùn. Àpẹẹrẹ kínní, ipò ojú àmì méjì G àti K jẹ́ làbúayé, ẹ̀wá ìpele gúúsù làróayé, àrùndógún ìpele ìwọ̀ oòrùn, àti làbúayé ogójì àrùn ìpele gúúsù làróayé, àrùndógún ìpele ìwọ̀ oòrùn létòlétò. Wá ìjìnà wọn síra wọn. Lo pi dọ́gba sí 20 lórí èje àti ọwọ́jà ilẹ̀ ayé rí ńlá dọ́gba sí 6,104 kìlómítà. Ìyànjú eléyìí ni àwòtọ́ka tí a rí fàyọ nínú àpẹẹrẹ yìí. Ilẹ̀ ayé nìyí, ìlà yìí ni làróayé, àrùndógún ìpele ìwọ̀ oòrùn. Ìlà yìí ni apíndọ́gba èyí tó jẹ́ làbúayé òdo ìpele. Ìlà yìí náà ni làbúayé ẹ̀wá ìpele gúúsù. Ìlà yìí ni làbúayé ogójì àrùn ìpele gúúsù. Wàyí wọ́n ní ká wá ìjìnà láàrin jú àmì G àti jú àmì K. Gẹ́gẹ́ bá a ṣe mọ̀, ọ̀run kan náà ló so jú àmì G àti K papọ̀. Àgbékalẹ̀ gúngùn ọ̀run GK òun náà ni gúngùn ọ̀run GK dọ́gba sí títà lórí 360 ìpele lọ́nà èjì pi rí ńlá. Títà yìí ni ìyàtọ̀ onígun láàrin jú àmì G àti K, léyìí tó jẹ́ 40 àrùn ìpele àyọkúrò ẹ̀wá ìpele. 40 àrùn ìpele àyọkúrò ẹ̀wá ìpele, léyìí tó dọ́gba sí 30 àrùn ìpele. Nítorí náà, ọ̀run GK dọ́gba sí kí ni títà 40 àrùn ìpele lórí 60 ìpele lọ́nà èjì. Wọ́n ní kí a lo pi gẹ́gẹ́ bí 40 lórí èje. 40 lórí èje lọ́nà ọwọ́jà ilẹ̀ ayé rí ńlá dọ́gba sí 6,104. Wàyí tí a bá mú àṣírò wa 30 lọ́nà èjì lọ́nà 40 lọ́nà 6,104 dọ́gba sí ilé dọ́gba sí mílíọ̀nù 9, 8,856 lórí 60 lọ́nà èje dọ́gba sí 2,200
ọgọ́rùn-ún márùn-ún ogún. Wàyí tí a bá ṣe lé lórí aṣírò wa bákan náà, ẹ̀sán ẹ̀jọ àrún ẹ̀fà òdo òdo pínpín pẹ̀lú èjì àrún ogún òdo dọ́gba sí ẹgbẹ̀rún mẹ́ta ọgọ́rùn-ún mẹ́sàn-án ọ̀kànlá kìlómítà. Eléyìí túmọ̀ sí wípé ìjìnnà tó wà láàrin Làróayé àti kí dọ́gba sí ẹgbẹ̀rún mẹ́ta ọgọ́rùn-ún mẹ́sàn-án ọ̀kànlá kìlómítà. Ẹ jẹ́ kí a lọ sí àpẹẹrẹ kejì. Àpẹẹrẹ kejì, Làróayé méjì a làbúayé bẹ́tà ìpele àríwá, Làróayé ogún àrún ìpele ìlà oòrùn àti b làbúayé àrùndógún ìpele gúúsù, Làróayé ogún àrún ìpele ìlà oòrùn jẹ́ ẹgbẹ̀rún mẹ́rin ọgọ́rùn-ún márùn-ún kìlómítà síra wọn lórí ojúde ilẹ̀ ayé. Kí ni iye orí bẹ́tà tọ̀nà sí ìpele asúnmọ́ jùlọ? Lo pi dọ́gba sí ogún èjì lórí èje àti rí ńlá dọ́gba sí ẹgbẹ̀rún mẹ́fà ọgọ́rùn-ún mẹ́rin kìlómítà. Ìyanjú. Eléyìí ni àwòtọ́ka tí a rí fàyọ nínú ìbéèrè yìí. Làróayé a nìyí, Làróayé b nìyí lórí Làróayé ogún àrún ìpele ìlà oòrùn. Ìlà yìí ni làbúayé bẹ́tà ìpele àríwá. Ìlà yìí náà ni làbúayé àrùndógún ìpele gúúsù. Ìlà yìí ni làbúayé òdo ìpele èyí tí a ń pè ní apíndọ́gba, léyìí tó pín òbìrí ilẹ̀ ayé sí méjì ọgbọọgba, làjìbírí àríwá àti làjìbírí gúúsù. Láti bí sókè làjìbírí àríwá, láti bí sísàlẹ̀ làjìbírí gúúsù. Wàyí wọ́n ní kí a wá iye orí bẹ́tà yìí. Gẹ́gẹ́ bá a ṣe mọ̀, àgbékalẹ̀ fún ọ̀run tó so a àti b papọ̀, òun náà ni a lè pè ní ìjìnnà AB dọ́gba sí títà lórí ọgọ́rùn-ún mẹ́ta ọgọ́ta lọ́nà èjì pi rí ńlá. Àmọ́ ṣá, wọ́n ti fún wa ní ìjìnnà AB nínú ìbéèrè gẹ́gẹ́ bí ẹgbẹ̀rún mẹ́rin ọgọ́rùn-ún márùn-ún kìlómítà. Bákan náà, títà léyìí tó jẹ́ ìyàtọ̀ onígun láàrin Làróayé a àti Làróayé b ní bẹ́tà àròpọ̀ àrùndógún, bẹ́tà àròpọ̀ àrùndógún ìpele. Wọ́n sì sọ fún wa pé ká lo pi gẹ́gẹ́ bí ogún èjì lórí èje àti rí ńlá gẹ́gẹ́ bí ẹgbẹ̀rún mẹ́fà ọgọ́rùn-ún mẹ́rin kìlómítà. Wàyí tí a bá fẹ́ lo gbogbo àwọn mímọ̀ yìí nínú àgbékalẹ̀ yìí, a máa rí ẹgbẹ̀rún mẹ́rin ọgọ́rùn-ún márùn-ún dọ́gba sí, dípò ká kọ títà báyìí, a máa wá kọ bẹ́tà àròpọ̀ àrùndógún lórí ẹ̀ta ọgọ́ta ìpele lọ́nà èjì
lọ́nà ogún èjì lórí èje lọ́nà ẹgbẹ̀rún mẹ́fà ọgọ́rùn-ún mẹ́rin. Ẹ jẹ́ ká wò dáadáa. Dípò ká kọ ìjìnnà AB, ìjìnnà ọ̀run AB, àti wá kọ ẹgbẹ̀rún mẹ́rin ọgọ́rùn-ún márùn-ún òní. Dípò ká kọ títà, nígbà tí títà ti dọ́gba sí bẹ́tà àròpọ̀ àrùndógún ìpele, àti wá kọ bẹ́tà àròpọ̀ àrùndógún. Dípò ká kọ páì, àti kọ ogún èjì lórí èje. Dípò ká kọ orí ńlá, àti wá kọ ẹgbẹ̀rún mẹ́fà ọgọ́rùn-ún mẹ́rin. Wàyí, ẹ jẹ́ ká mú àṣírò wa. Jẹ́ ká mú àṣírò wa. Lórí àṣírò wa, èjì lọ́nà ogún èjì lọ́nà ẹgbẹ̀rún mẹ́fà ọgọ́rùn-ún mẹ́rin dọ́gba sí ọgọ́rùn-ún méjì ọgọ́rin ní ẹgbẹ̀rún ọgọ́rùn-ún mẹ́fà àkámọ́sí bẹ́tà àròpọ̀ àrùndógún àkámọ́tì, gbogbo ẹ̀ lórí ẹ̀tàgọ́ta lọ́nà èje. Ẹ jẹ́ ká wò yẹn náà lórí àṣírò wa. Ẹ̀tàgọ́ta lọ́nà èje dọ́gba sí ẹgbẹ̀rún méjì ọgọ́rùn-ún márùn-ún ogún. Tá a bá ṣe lílọ́po alákọrọsẹ́, a máa rí ẹgbẹ̀rún mẹ́rin ọgọ́rùn-ún márùn-ún lọ́nà ẹgbẹ̀rún méjì ọgọ́rùn-ún márùn-ún ogún dọ́gba sí ọgọ́rùn-ún méjì ọgọ́rin ní ẹgbẹ̀rún ọgọ́rùn-ún mẹ́fà àkámọ́sí bẹ́tà àròpọ̀ àrùndógún. Wàyí, ẹ jẹ́ ká pín ẹ̀gbẹ́ méjèèjì pẹ̀lú ọgọ́rùn-ún méjì ọgọ́rin ní ẹgbẹ̀rún ọgọ́rùn-ún mẹ́fà. Nítorí náà, a máa rí ẹgbẹ̀rún mẹ́rin ọgọ́rùn-ún márùn-ún lọ́nà ẹgbẹ̀rún méjì ọgọ́rùn-ún márùn-ún ogún lórí ọgọ́rùn-ún méjì ọgọ́rin ní ẹgbẹ̀rún ọgọ́rùn-ún mẹ́fà dọ́gba sí bẹ́tà àròpọ̀ àrùndógún ìpele. Wàyí, ẹ jẹ́ ká mú àṣírò wa. Lórí àṣírò wa, ẹgbẹ̀rún mẹ́rin ọgọ́rùn-ún márùn-ún lọ́nà ẹgbẹ̀rún méjì ọgọ́rùn-ún márùn-ún ogún pínpín pẹ̀lú ọgọ́rùn-ún méjì ọgọ́rin ní ẹgbẹ̀rún ọgọ́rùn-ún mẹ́fà dọ́gba sí ogójì júàmì èjì èje dọ́gba sí bẹ́tà àròpọ̀ àrùndógún ìpele. Wàyí, a lè sọ pé ogójì júàmì èjì èje àyọkúrò àrùndógún dọ́gba sí bẹ́tà. Nípa báyìí, bẹ́tà dọ́gba sí, tá a bá yọ àrùndógún kúrò nínú ogójì júàmì èjì èje, a máa rí ogún àrún júàmì èjì èje ìpele. Wàyí, tí a bá ṣe ìsúnmọ́ nọ́mbà yìí sí ìpele asúnmọ́ jùlọ, ó dọ́gba sí ogún àrún ìpele sí ìpele asúnmọ́ jùlọ. Ní ni a máa gbé dánu dúró fún tòní. Kójú má kà torí. Ẹ ṣeun, ó dìgbà.